Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Hello, chungulapo mukwai ba Tayali. Chungulapo mukwai, you, you are my first caller today, ba mai ba mumbipiri. I'm so happy. Eh, And I feel obliged ukweba timbe first caller eh, because the topic mulelandapo mm, naine yali nkumineko. eh, Ba Tayali nga muleibukisha. mm, Ine pano ne mukulu pano mpere. eh, This year I've been married for 34 years. imagine. Vaishireta mpokubepesha ba ba banani kana aba ba watchdog. Eh, Ati mumbi n'abamuperefu balungu. mm, mubukalamba bwenu, N'eryasha ati mumbi n'apaapa. mubukalamba bwenu. Eh, mu bukalamba bwange. Ikyamupamba my son aya ku sukulu outside the country. Mm, Aya fyala omwana at 21 years. Imwe naino oko twafuba ku kinsaali tatupoosa baana. mm, Nayasenda oyo omwana at one month. Kafyerwe ka premature naleka kitakindo kangaroo. mm, Bamona ati n'apaapa. mm, Ilyashi lyapitamu ba news diggers mm, came to my home after bantumina foni nabeba mwe bantu mwishikulu wanje baisa mm, bamukopa omwishikulu wanje mm, ali pa news headline Muleomfwa. yaba news diggers mm, obo babepeshe balungu mm. mwali bonfwire bayasukako Eh, balizi mm, baiji bakanganja mm, nshita baishiba ati kwali baloya kwingira mu mapersonal lives y'abantu mm, iyo newspaper na lero nalikwata you see? my grandson now is 8 years old Mm, umwana wa mwana wanje umwaume mm, nekyalengera okweba ati nkitepo comment nicho ba news diggers bali nkonkere ku ng'anda mm, not ati nalire on any platform to defend myself. My husband has never commented. Imagine. My brothers have never commented. Mm? Ba Edgar Lungu oba baleba ati n'abempe- n'abampera effumo never commented. And no one was arrested. IG never arrested anybody. Mm, And yet ba watchdog were known. mm, So, ikintu ekyo wishiba ati kyabufi. You ignore. Nyala. Bonse nomba balishiba ati mwishikulu wange. Na nomba naaba nankwe. Mm. Era naye basye omwana wanje nakyuyu. Mwana wanje ubushiku kesa kuno atule musenda nkakutwala ku kooti. na pa newspaper diggers opwa bati mwana wanje so tampa okufyala bambi. So the way things are happening Mm. ine maire okumona ba new diggers Mm. balemba story Mm. ati batata fyala n'abasukata me man of one wife all of aichita bring down it's not normal as I conclude batayali Mm. ebisisiine with free education buli abushiku twamwene otubaana to grade 1 to grade 2 tulechita demonstration bwesheni ubunga. Bwesheni ubunga. That's what government should concentrate on. Insala ili mu chalo. Namala ifumo private thing. Kwabo chita witness ubuchende nge bafine mulelanda. Hey, awe ni pano tuli ba IG baleka okulandapo balesebanya bakateka. Natotela. Natotela limbi bakanganya bali abashishita. Good night. Thank you. No, you don't. You don't. Come in. Hello? Hello? Hello. Yes, good evening. Hey. Good evening, Mr. Terry. How are you? Fine, fine, thank you. Please try to speak up. I know you have got a sweet voice, like a very female sweet voice, but just try to speak up so that we can hear you. Okay, I Could stop Are you able to now get what me now? nayo. Kai na fibwela bwele. Are you able to get me now? Yes, better. Okay. Yes. In my contribution, the pressure that the pig had, the police IG. I was so surprised that he even had the audacity to have a presser to talk about a rumor Imagine. about the pregnancy. Even issuing warnings and threats to citizens. How? Just how? Imagine, pefumo. Fumo lya muntu. Tafilepanga sense we've seen people that have been bullied on social media. Yes. The police, even Bare Hamonga, has never issued a statement. You know, very good you have even remembered Ray Amonga, because Ray Amonga also. Yes. He's never issued a statement. So number pefumo lya kwa chipo. It had to take the IG. Mwe bantu, ingatuambo okulanda ati the police, the Zambia police is an extension of the UPND party. Kuti mwatutalika. Now. Because lolesheni batayani. We've had a case of Tabo Kawana where we heard him in a leaked audio, okay? Coercing those people that Yes. were allegedly said to have abducted JJ. JJ. And he even went and acknowledged to say, eh, ninaendako. Nendo kamba naeve. But the question that begs an answer from every patriotic Zambian is, in which position did Tabo Kawana go to coerce JJ? If that is not an illegality, what is it? And why have the police not moved in to investigate Kawana for the information which is in the public domain? But they've decided to act on this rumor. Efumo. Now your rumor ye efumo. No, Zambia police, you can do better. Thank you very much, my You sister. can do better. Thank you. Thank you. Eh? Indeed, there are serious matters. Serious matters where the police IG doesn't say anything. Eh? Hello? Hello batali mwabumba shana. Bwino bwino fumabombele. Eh mkwai twabumba katwishibena. Eh. Okay. Nini tumira foto yako uyu muntu ku WhatsApp. Ifuka irritate tuyirange kuno kuti batukonka be fast. Kaika kufya upofu baposa kwa mano kukonka abantu fast. Uiso umuntu uyo. So ni ntuma foto yako. Uyu wino uyu wino umukashana. Uyu wino wefumu. Oh. Uyu wino wefumu chipo. Oh. Uyu wine mwalayi muna ku WhatsApp kwene fumu lyakwe lyakaenda. Ah ah. Mulenjeba. Abantu bamwe tumulenga ndabala. Tandila pe. Musettingeni ku WhatsApp nini sendingila kale. Kuli ine pali ine namba. Mutumine pali ine namba. Hey. Eh, mwala itanga checking. Okay, leka checking tumone. Tumone ifumo elyo. Mwamva kuli nama pictures. Nga tabachitire fe edit. Ya, vantu nabo. Awe, awe, awe. Awe, awe mwana ya. Awe, awe. Naimona picture but iyi picture ah ah. Eh, iyi picture awe iyi yamoneka ati ni edited mwaimona eh, mwaimona picture ah, but iyena ni edited eh, naimona picture ni edited abachabe not often I can na picture. I don't think Chipo can go and stand like this so proudly nefumo lya kupula awe ina nika photo edit bane eh, aka nika photo edit bachaile aka because umuntu ifumo lya kupula tete eminine so proudly eh, nabantu nabeminina namumona ni pa parade apa ni palanikana. I think katishopo eminina apa awe eh, olo pansha apa so fwe bachita analyze pansha apa pali na label showing that it is an edited picture. This is an edited picture yeah. Ifwe twali ba fair, ifwe twali ba fair, so iyi picture naimona mune but it's an edited picture. Panshi palya palina ka label eh, which was just edited eh, so it's not abaiche bachabe mwapangana picture ah. Kana ka picture nika edited kayapo ka picture nika edited ero chipo nomba line kaili apali kunanikane ku chililo cha banyina ifumo teti likule nomba line ili ifumo lili apeli eh, fwe baishiba amafumo eh, lifumo ni 8 months ne apa nedilemoneka apa so nishi nalipya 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 so it can be ah, mwe ah, abantu bachabe so eh, ife bane you cannot it is a mistake that they made to be talking about this issue eh? The best that they should do, I mean, Chipo should just come out and show herself to say, "Bane, moneni, here I am." Eh? And the story started from State House. The story started from State House. That's where it started from. Not abo muleikata Jambo yemwate muwikata Jambo mwalitemo kumwikata era mumwikatira pa fishing cafe. Thomas Jambo is one of the first people that talked about the poisonous mealie meal. Napo mwalimwikata hey, is whatever whatever is sedition mwate mwiyine. But look what happened. What happened? We had a proper evidence of poisonous maize, but mwalimwikata Jambo na papena pamwamwikata tewatampire lyasha abatampire lyasha ba mu State House. Check with the people aba mu State House ebadetereri lyasha era ekyo baleetera aba mu State House bringing this story to the public chinshi. You should question yourself, why did they do that? Mwaleka okutuma amafoni nangu baputula bazikita because it's not possible muntu and it's not possible. Iyi foni yali ba busy abantu balalwa ukutuma pali iyi foni so foni teti ishima eve yashima takuli amafoni ko baputula mwamone lyashili baputula. No doubt, I can tell you there is no way, there is no way, there is no way this my phone would go off. My phone has just gone off, no phone calls takuli. Ili lyashi lyalikabeli. Moneni foni ya takuli ama phone calls, takuli, baputula panyafo mwachita teti foni ishime ishime, ama phone calls yachilaisa apa kwatuma fye abantu batatu fye yaputuka. Iyo ilyashi lyalikabeli, lyalikaba. Moneni foni yandi. I can't believe this, I can't believe this. Whatever you have done, congratulations. Pali ilyashi apo. Ah, tata, since tamulefwa tulandepo, lekeni ndeke, naleka namukulala, nakuwekela mukulala so that ndaleko na panono weekend ya kuchurch. Thank you very much. Like I said, I'll be coming on Friday. I'll be coming on Friday, Sunday, Wednesday. So today is Friday. I'm sorry that I was late. The next I will appear will be on Sunday. After that will be Monday and then Friday. So our next program will be on Sunday. And I hope you will not be able to cut. I can't believe, and you people who have been following this program, you know, it is not possible. People strive to call in. Abantu batatu fye batuma. Iyo, pali chukulu, pali liliashi. Anyway, thank you very much for following, and may God bless you. May God bless and a good night. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go.